Assalamu alaikum. Aijja ekkán motivational story só. Uggwá fua, fuaye bafottú fusár lodde, "Abá, añár kimot ki? Añár kimot ki?" fusár loiyaré fuaye zettó añár kimot ki fusár loiyé, tarfore bafe uggwá ítare cílor dóla diyé. Cílor dóla íba di baade hoódde fuaré, "Íba loi zaiyaré bazaror mazé tíyai táibi, bazaror mazé tíyai táibi, zodi honíkka dor fusár lodde óite gile íbar duwá oñl dehábi." Eén hoiyé, tarfore fuaye zaiyaré bazaror mazé tíyai deikké, fér manúic uggwá aiyaré fusár lodde íbar dam hó thiañ, íba hó thiañ di besibi de, eén hoiyaré hoódde duwá oñl deháiye, duwá oñl deháiyaré hoódde 200 thiañ. Eén hoiyaré abar fuaye baforé zaiyaré hoódde, "Abá, íba bóle 200 thiañ." Eén hoiyé, tarfore eén hoiyaré abar fuaré bafe arekkán giya cúna tuna besé de éilla kimoti fattór tattór besé de éilla ekkán zagat loi zaiyaré tíyai garaiyé. Te éçe hoódde fuaré, "Honíkka zodi dor fusár loi de óite gile duwá oñl deháibi," eén hoiyé. Tarfore íte zaiyaré tíyai táikke, tíyai táikke ar untú giya kimoti fattór besé de éilla uggwá duainna aiyaré bók gorí neiloré fua íbattú fusár lodde, "Fattór íba tuaidde," hoódde, "Añí bicí deri ór," hoódde, "Íba hó thiañ di besibi?" Eén hoiyaré íte duwá oñl deháiye, duwá oñl deháiyaré hoódde, "20,000 thiañ loibi de," eén hoiyé. Eén hoiyaré abar fuaye baforé hoódde, "Abá, íbar dam bóle 20,000 thiañ di loibo," eén hoiyé. Eén hoiyaré abar yíanttú loi giyé, yíanttú loi zai baade ekkán razuwani ekkán uwán yían ciz dehá de éilla ekkán zagat loi giyé, zagat loi zai baade hoódde fuaré hoódde, "Honíkka zodi dor fusár lodde óite gile duwá oñl deháibi, duwá oñl deháibi," eén hoiyaré endilla museum ekkánor muúntu tíyai garaiyé. Tarfore uggwá museumor uggwá malik aiyaré fusár lodde, "Íbar dam hó thiañ, íba añí tuaidde bicí deri ór, íba tuaidde bicí deri ór, íba hó thiañ di besibi?" Eén hoiyaré fuaite duwá oñl deháiye abar, duwá oñl deháiyaré íte hoódde 2 lak thiañ eén fusár loi íte holla laijjé. Tarfore besi félaiye. Yían yó añárar zindigir mazé yó, añárar zindigir mazé yó nizoré sailé 200 thiañr zagar mazé eillé fari, endilla 20,000 thiañr zagar mazé eillé fari, 2 lak thiañr zagar mazé eillé fari. Toi añárar zindigir mazé añáráttu fuaite foila cúruttu bazaror mazé óiye de 200 thiañ. Tarfore kimoti fattór besé de éilla zagar mazé loi giyaré 20,000 thiañ. Museumor razuwani ciz dehá de yíanor muúntu loi giyaré 2 lak thiañ. Yían yó añárar zindigir mazé zar zindigiré tattú zeilla zagat mone hoó, zeilla zagat, zeilla muúnga zagat, zattú zeilla mone hoó éilla zagar mazé erit fare. Yíanolla nizor zindigir fáisala nizottú bála gorí loon sa. Assalamu alaikum.